अस्सलाम वालेकुम। मेरे पाकिस्तानी बहन भाइयों, आपको जुम्मे आज़ादी पाकिस्तान मुबारक हो। शहदाए पाकिस्तान को मेरा सलाम। आपका ब्रदर फिल्म Türk और Türk एवं आपका şana şale her है। Kardeş ülke Pakistan, kardeş millet Pakistan halkı 14 Ağustos 1947 bağımsızlık günü kutlu olsun. Yavrum Başkanımız Ahmet Cinnahlı bütün şehitlerin ruhları şad olsun. Kardeş ülkeniz Türkiye'den, Türk halkından selam olsun. Kardeş topraklar İstanbul'dan tüm Pakistan'a selam. Yaşasın Türkiye, Pakistan kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sadakallahu aleyhi. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler, siz anlayamazsınız buyuruyor. Bu mübarek acı vatanı, ay yıldızlı vatanı bizlere miras bırakan, bütün ecdadımızdan, şehitlerimizden, gazilerimizden Allah razı olsun. Ruhları şad, hürmet, saygı onlara olsun. 15 Temmuz şehitlerimiz, onların emanetçileri olan şehitlerimiz ve bütün gazilerimize Rabbim razı olsun. Şehitlerimize rahmet, gazilerimize şifalar olsun. Rabbim bu necip millete böyle acılar bir daha yaşatmasın. Rabbim devletimize zeval vermesin.